Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Capesterre, mèt kas a'w, annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pick up, pick up. Gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Boudoum people! Kijan a zòt? Ében, nou an rèta, mé pa okipé zòt, en, nou la jiska 6 è, paskè jòdla nou té désann Bastè, Rivyè-dé-Pè, nou ay Goubè, nou ay Twa-Rivyè, nou pasé pa Gwayav. É vrèman, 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 sé on kalvè pou pé rivé la, mésyé. Way, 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 anboutéyaj. An ka mandé mwen kijan sé moun-la ki ka rété Granntè é ki ka travay Bastè ka fè? É kijan sé moun-la ki ka rété Bastè é ka travay Granntè ka fè? Anplis dè sa, pandan nou ka désann, ils ont eu la bonne idée de génie de faire des contrôles routiers. An chak wonpwen, garez-vous, papier. Est-ce que c'était le moment? Anfen brèf, chak moun ka fè travay a yo. Mé lè ou wè ja ni on bòdèl konsa, ja ni anboutéyaj konsa, on vandrèdi ankò, en? Est-ce que c'est le moment fè kontwòl woutyé? Lè moun ja rété pétèt adan 2, 3 zè, 4 è anboutéyaj, moun ja anmèdé, moun ja ni pwoblèm, moun ja, bon, vwala. Donk, ki ka fè kè dèyè bòdèl ni bòdèl, dèyè anboutéyaj ni anboutéyaj, ka fè on pakèt, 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 pakèt tan pou vin la. Way, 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 c'est ce qu'on appelle vraiment l'enfer. Mésyé, a pa on ti anboutéyaj, wi, mésyé. Ouh la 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 la. Ouh la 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 la. Bon, anfen, baba rivé. Nou ka voyé bonjou ba tout moun ka gadé nou, Granntè, Bastè, Marigalant, Lésent, La Dézirad, Sen-Marten, Sen-Bartélémi, Ayiti, Sendomeng, Lamatinik, Ladominik, Lagiyàn, Larényon, tout Kanada, Montréal, Toronto, Québec, Miami, Porto Rico, New York, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux. Tout koté, tout koté, tout koté. Lafanmi, an ka voyé on fòs ba tout moun-la ki pèd tout biten a yo. Pour les familles endeuillées. É vrèman, vrèman, fò nou mèt opérasyon sou plas menm pou dèmen gadé kijan nou ka désann Rivyè-dé-Pè, kijan nou ka désann si Bastè, si Twa-Rivyè, si Kapèstè, si Gwayav, Dé-Zabitan, tout komin sinistré. An ka rèmèsyé tout sé moun-la ki mennen on pakèt, pakèt, en? Pakèt biten Kanadis pou nou pé mennen. Mwen ka fè on apèl. An bizwen gwo kamyon. An bizwen dé vwati pou nou pé chayé sa sé moun-la mennen la la. Donk, si zòt konnèt, en, une âme charitable, on moun ki ni on gran kamyon, ou un loueur de voiture. Parce que c'est le moment aussi de redonner aux autres, hein. A pa toutan pran. Donk, pa pè kriyé nou, mèt niméwo-la ban mwen, 05 90 96 10 10. Mé la kouté. Paskè nou ni on sè an nou ki bizwen èd an nou. I sinistré, mé anplis, i adan gran, gran difikilté. I Rivyè-dé-Pè, kouté mésaj i ka voyé la. Annou ay! La, nou adan konba la, sé moun Rivyè-dé-Pè. Nou sinistré, an ti pèd sè mwen la, an ka chèché rapatrié kò a'y de la métropole à Guadeloupe. Ola kò-la yé? À la Salpêtrière. Dépi konbyen tan i mò? Dépi vandrèdi, 16 sèptanm. Menm jou ki? Wi, menm jou ki jòdla, ka fè on simenn i mò, é an pa ni sibvansyon la pou pé tiré kò a'y pou rapatriyé o péyi. É menm jou ki Fiona pasé osi? Wi, menm jou ki Fiona pasé osi. É an wè sinistré dèyè do a sa. Nou pèd tout biten, mwen, an pèd tout sa i té ni andidan kaz-la. Alò, kijan kò rantré an kontak avè'w? Kijan édé'w? Alò, an ka ba'w niméwo mwen, 06 41 90 88 43. Sa i bon, i bon, grenn diri ka fè sak diri, kon yo ka di. Dépi an pé tiré kò a'y an métwopòl pou ramné'y o péyi, sé kè sé té timoun a péyi-la, non, sé Gladys, Dis Mama, Diabla. Tout moun-la konnèt li. An sé sè a'y, gran sè a'y, Suélène Césaire-Gédéon. Sousou, dit Sousou. Ban fòs-la lapopilasyon. É èskè zòt mèt on kagnòt an plas? Wi, wi, an ja, anlo moun ja vin édé, an poko konté, an désidé dè konté, la, an ké santi biten-la bon, mé la, kòman an konnèt mwen, lè an ké santi ni anlo lajan, an ké konté, an kay ba lirèl li. Tout sa yo ban mwen, menm si sa dépasé 1500 éwo, sa ké édé mwen, ni mwens fakti si do mwen. Ponp finèb la. Ponp finèb Lurel, wi. Byen palé pou pa ni konfizyon. Ponp finèb Lurel. Tou sa yo ban mwen pran, konsa, menm si an rékòlté plis, tout biten-la kay pou lirèl, pou finèb-la. Alò, ou pèd tout biten a'w osi? Tout biten, mé kaz-la, kaz-la vid, pa ni ayen an kaz-la. Nou ka pati a zéwo, anplis mwen lésé twa timoun ban mwen, fò an okipé dè yo. An pa menm sav kijan an kay fè pou mèt yo lékòl. Fò an achté biten a lékòl, lis, lenj, tout biten. Alò, an ka mandé lapopilasion, si zòt pé édé mwen, ban mwen fòs-la. Wi, i ni twa, non, twa timoun-la ka sòti de la métropole. An té oblijé solisité an èd du département de la métropole pou fè yo antré. Èske yo ja rantré? Non, yo poko rantré. Toutan kò-la pa rantré, yo pa ka rantré. Alò la, pandan ou an dirèk, voyé on apèl pou popilasion-la. Alò, an ka mandé an ti fòs, an ti èd. Grenn diri ka fè sak diri, kon ka di, sa yo ban mwen bon. 06 41 90 88 43. Atann, pli dousman, pli dousman, ban nou niméwo-la. 06 41 90 88 43. Tou sa yo ban mwen bon. Ki adrès a'w? Ola yo pé jwenn vou? 298 rue Jean Jaurès, Rivière-des-Pères. Rèba yo ankò. 298 rue Jean Jaurès, Rivière-des-Pères. É ki lyen a kannòt-la, non a kannòt-la, sé kwa? An ka pa konprann. Kannòt-la, la yo pou édé'w. Sé on kannòt Leetchi, sé on kannòt... Non, sa an biten an fè konsa avè kouzen an mwen. Nou... Mé sé entènèt i yé? Sé sa, si Facebook, rézo sosio, tout biten, WhatsApp. Bon, ou ké ban mwen lyen-la, an ké patajé'y. Pa ni pwoblèm. Ében, nou ka voyé fòs ba'w, an ka èspéré kè nou ka rivé twouvé on solision pou fè sè'w tounen o péyi. An ka èspéré, bon, mwen, sa té fè, sé jis pou timoun yo osi, zanfan a'y bon, zanfan a'y jenn, jenn timoun. Yo poko ni, pi gran-la ni 14 an, 14, 10 é 9 é 10 an. É fò an rékipéré yo, fò an adan mannèv, adan konba menm, yo ka kriyé sa. Alò, nou ka rèba niméwo téléfòn a'w? 06 41 90 88 43. Ou vlé rajouté on biten, ou vlé di popilasion-an on biten? Tou sa i bon ban mwen, é an ka rèmèsyé zòt, zòt ka konnèt, biten-la rèd, biten-la rèd toubòlman. É fò, biten-la rèd. Alò, jistèman, osi, pa rapò a tou sa ou pèd, ka ka manké'w? Pa kont, sa té pé ni dé li sipèpozé, matla ba yo, pou akéyi timoun a sè mwen, sa té ka ranjé mwen avan ti lanmò a. Sa té ka ranjé mwen ba yo. Nou ka rèba adrès-la, ola ou yé ègzaktèman, Rivière-des-Pères? 298 rue Jean Jaurès à Rivière-des-Pères. Niméwo téléfòn? 06 41 90 88 43. Way, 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 way. Lavérité sé fè spésio. Lafanmi, an di zòt sa, dèmen nou ka òganizé nou pou nou pé désann an mas, édé yo. Tout sa ki anvi ay avè mwen, zòt lé byénvini. An bizwen kamion. Tout sa louwè dè vwati ki ni. Nòmalman, lè an rivé dèmen la, fò omwen senk louwè, tou lé louwè ka mennen an kamion la. An bizwen kamion avèk chofè ou san chofè, pou nou pé mennen tou sa pèp-la mennen. Tout moun ki anvi mennen an biten, annou ay. Pétèt zòt pè ay. Ében, annou ay avè mwen. Annou ay, annou ay édé frè é sè an nou. Paskè mwen ka sonjé lè sé té Hugo, ében, yo té vin édé nou an Granntè. Mennen sa zòt pé, yo bizwen tout biten. Pa mandé mwen ka yo bizwen, yo bizwen tout biten. É zòt ka vwè, dèyè malè-la ki ja rivé yo, ni dòt malè ankò. Zòt tann ka madanm-lasa di, i sinistré, i pèd tout biten a'y, i bizwen fè sè a'y rèvin dè Frans. A pa tout moun ki ni mitièl, a pa tout moun ki ni, sé laréyalité. Nou adan péyi anlo moun ni difikilté, mé fò nou solidè. Alò tout moun ki pé édé'y a fè kò a sè a'y rèvin. I ni twa timoun a sè a'y osi kè i ka pran an chaj. Omyen sé mwen ki palé, annou ka rèvoyé'y ankò. Kouté. Fanmi-la. Nou la, nou adan konba-la, sé moun Rivière-des-Pères. Nou sinistré, an ti pèd sè mwen la, nou ka chèché rapatriyé kò a'y dè la métropole a Gwadloup. Ola kò-la yé? À la Salpêtrière. Dépi konbyen tan i mò? Dépi vandrèdi, 16 sèptanm. Menm jou ki? Wi, menm jou ki jòdla, ka fè an simenn i mò, é pa ni sibvansion-la pou pé tiré kò a'y pou rapatriyé o péyi. É menm jou ki Fiona pasé osi? Wi, menm jou ki Fiona pasé osi. É an wè sinistré dèyè do a sa. Nou pèd tout biten, mwen, an pèd tout sa i té ni andidan kaz-la. Alò, kijan kò rantré an kontak avè'w? Kijan édé'w? Alò, an ka ba'w niméwo mwen, 06 41 90 88 43. Sa i bon, i bon, grenn diri ka fè sak diri, kon yo ka di. Dépi an pé tiré kò a'y an métwopòl pou ramné'y o péyi, sé kè sé té timoun a péyi-la, non a'y sé Gladys Dismama Diabla. Tout moun la konnèt li. An sé sè a'y, gran sè a'y, Suélène Césaire Gédéon. Sousou, dit Sousou, ban fòs-la lapopilasion. É èskè zòt mèt on kagnòt an plas ka? Wi, wi, anlo moun ja vin mété, an poko konté, an désidé dè konté, la, an ké santi biten-la bon, mé la, kòm an konnèt mwen, Lè ou vwè an ké santi ni onlo lajan, an ké konté, an kay ba lérèl li. Tou sa yo ban mwen, menm si sa dépasé 1500 éwo, sa ké édé mwen ni mwens fakti si do mwen. Ponp finèb la. Ponp finèb Lurel, wi. Byen palé pou pa ni konfizyon. Ponp finèb Lurel. Tou sa yo ban mwen pran, menm si an rékòlté plis, tout biten-la kay pou Lurel, ponp finèb la. Alò, ou pèd tout biten a'w osi? Tout biten, mé kaz-la, kaz-la vid, pa ni ayen an kaz-la. Nou ka pati a zéwo, anplis mwen lésé twa timoun ban mwen, fò an okipé dè yo. An pa menm sav kijan an kay fè pou mèt yo lékòl. Fò an achté biten a lékòl, lis, lenj, tout biten. Alò, an ka mandé lapopilasyon si zòt pé édé mwen, ban mwen fòs-la. Wi, i ni twa, non, twa timoun-la ka sòti la métwopòl. An té oblijé solisité an èd du département de la métropole pou fè yo antré. Èskè yo ja rantré? Non, yo poko rantré. Toutan kò-la pa rantré, yo pa ka rantré. Alò la, pandan ou an dirèk, voyé on apèl pou popilasyon-la. Alò, an ka mandé on ti fòs, on ti èd. Grenn diri ka fè sak diri, kon ka di, sa yo ban mwen bon. 06 41 90 88 43. Atann, pli dousman, pli dousman, ban nou niméwo-la. 06 41 90 88 43. Tou sa yo ban mwen bon. Ki adrès a'w? Ola yo pé jwenn vou? 298 rue Jean Jaurès, Rivière-des-Pères. Rèba yo ankò. 298 rue Jean Jaurès, Rivière-des-Pères. É ki lyen a kagnòt-la, non a kagnòt-la, sé kwa? An ka pa konprann. Kagnòt-la, la yo pou édé'w. Sé on kagnòt Leetchi, sé on kagnòt... Non, sa an biten an fè konsa avè kouzen an mwen. Wi, mé sé entènèt i yé? Sé sa, si Facebook, rézo sosyo, tout biten, WhatsApp. Bon, ou ké ban mwen lyen-la, an ké patajé'y. Pa ni pwoblèm. Ében, nou ka voyé fòs ba'w, an ka èspéré kè nou ka rivé twouvé on solisyon pou fè sè'w rètounen o péyi. An ka èspéré, bon, mwen, sa té fè, sé jis pou timoun yo osi, zanfan a'y bon, zanfan a'y jenn, jenn timoun. Yo poko ni, pi gran-la ni 14 an, 14, 10 é 9 é 10 an. É fò an rékipéré yo, fò an adan mannèv, adan konba menm, yo ka kriyé sa. Alò, nou ka rèba niméwo téléfòn a'w? 06 41 90 88 43. Ou vé rajouté on biten, ou vé di popilasyon on biten? Tou sa i bon ban mwen, é an ka rèmèsyé zòt, zòt ka konnèt, biten-la rèd, biten-la rèd toubòlman. É fò, biten-la rèd. Alò, jistèman, osi, pa rapò a tou sa ou pèd, ka ka manké'w? Pa kont, sa té pé ni dé li sipèpozé, matla ba yo, pou akéyi timoun a sè mwen, sa té ka ranjé mwen avan ti lanmò. Sa té ka ranjé mwen ba yo. Nou ka rèba'y adrès la, ola ou yé ègzaktèman, Rivière-des-Pères? 298 rue Jean Jaurès à Rivière-des-Pères. Niméwo téléfòn? 06 41 90 88 43. Ében, zò ka vwè, annou gadé kijan nou pé édé sè'w-la, annou gadé kijan nou pé édé péyi an nou, annou èt solidè. Oké? Nou kay montré zòt dòt vidéo ankò. Annou ay! Nous, on distribue des repas. Donc, il y a trois associations, ORDP, ARDP et Soleil d'Or. Donc, on distribue des repas pendant 10 jours pour les sinistrés. Donc, voilà. Il y a derrière aussi. On a nos caisses là, on a nos caisses derrière. Alò, pandan ou an dirèk, ka ou té vé di, tchenbé mikwo-la, mé lafanmi, ka ou té vé di tout moun-la ka gadé nou? A ben, tchenbé fò, en, tchenbé, tchenbé. C'est dur, mé nou ké rivé. Nou ké rivé, fò pa nou lagé. Alò, pou lé moun pétèt ki ka gadé an télé la, ki pa rivé konprann otan enpak-la, ka ou té pé di yo pa rapò a sitiyasyon-la, jistèman, kè tout moun Rivière-des-Pères ka viv, ou Gwayav, ou, anfen, tout moun ki sinistré? Ah ben, c'est la solidarité, hein. Sé édé yo. Wè, sé sa, sé on men, on men ka lavé lòt. Donk, édé yo. Sa zòt pé mennen, mennen, ni plen òganizasyon. É nou la pou sa. Ében, on lâche pas. Pa ni aza. Nou pa lagé. Vin la, an pa té ni randévou avè yo. Pa di an té ni randévou avè yo. Ann vwè yo, sé lavérité nou ka montré. Nou pa lagé ayen. Bon, nou ké rivé. Dans la main. Rèdi yo sa ankò. Yonn ka kenn lòt dans la main. Lanmou. Lanmou. Ében, zò ka vwè kijan pèp an nou solidè. Zò ka vwè, a pa dé moun ka fè sanblan, rivé la pap, an vwè yo ka fè. Ében, an ka mèt yo an limyè pou montré osi dé asosyasyon si lè téren. Konprann? Donk, nou ka envité tout moun-la, dèmen maten, dèmen, annou ay Rivière-des-Pères, annou ay édé yo, nou ka mennen sa nou pé. Annou ay, nou ka gadé vidéo ankò, annou ay. Misyé-la, i ka kondui bis Rivière-des-Pères la, Mimi. Misyé-lasa, lè ou vwè sa koumansé lè maten-la, lè prèmyé jou-la, lè landèmen, sé li i mennen dlo ba tout moun Rivière-des-Pères. Ében, nou ka voyé on gwo big up ba'w. Mèsi lafanmi. Pandan mwen di, ka ou anvi di tout moun ka gadé nou? Ében, ka di yo kenbé fò, pa lagé. Alò, sé vou ka pasé tou lé jou a Rivière-des-Pères? Wi, tou lé jou. É tout suit, pòté solidarité. Wi, apòté dlo, apòté Dlo adan jérikan, é apòté dlo a bwè osi. Alò, ki mésaj ou voyé ba tout moun pa rapò a sitiasion-an rélé èvè'w? Sa ou vlé di popilasion-la? Ben, fò di yo kenbé fò paskè sa pa fasil. Dakò. Ében, nou ka rèmèsié'w, fanmi-la. Ok, kenbé fò. Wè. Ében, Macha, a pa rété lontan. Mé wi, de tout manniè, mwen ka rèmèsié'w paskè dèfwa ki ou prézan. É byen, mwen ké la. A, sa ou ké la. É Gwada, bèl bonjou, é fòs é kouraj, lanmou é limiè ba zòt tout. Bodom. Ében, zòt ka vwè ni onlo moun ka pòté mannèv, onlo moun ka désann Riviè-dé-Pè, Mabayi, Fonsi, a Kapèstè, a Twa-Riviè, a Gwayav, a Vyé-Zabitan. Sa ka fè an plézi, vré kè. Vwala, nou solidè é an ka rilansé apèl-la. Dèmen, tout moun-la ki pé ay. Oké? Annou ay. An bizwen kamion. Les loueurs de voitures. Avan té ka travay avè Alwego, mwen pa travay avè yo ankò. An pa té kriyé zòt. Mé la, an ka fè apèl a tout moun-la. Les loueurs de voitures, nou bizwen kamion. Nou bizwen kamion. Ou menm dé moun ki ni kamion, dé moun, lè an ka di kamion, kamionnèt, on pick-up, on biten, ou la konnèt, on biten pou chayé. Lé moun ki ni sé itilitè-la osi, ében, zòt pé rantré an kontak avè mwen. Annou désann Bastè dèmen. Annou ay édé yo. C'est bien aussi de parler, parler, mais des fois, il faut agir. Annou ay. Nou kay Bayif, nou kay tout koté, annou ay. Pa pè mennen, mennen, mennen. An kay mennen, mé a pa mwen, an té vé kè lè an rivé, en, kon jòdla, lè an rivé Riviè-dé-Pè, an jwenn dé moun ki tann apèl an mwen yè, é yo té la sou plas jòdla. Sa bèl. An té kontan vwè sa. Yo di mwen, Chika, nou tann vou yè, nou la, nou ka pòté mannèv. Vwala. Yo pa té la pou filmé, yo ka montré, yo ka bay, yo té konn bay. Annou mèt lanmou an kè an nou. Oké? Nou ka rilansé on apèl pou sè-la ankò. Sa enpòtan, si nou pé édé'y, i pèd sè a'y. Le menm jou kè Fiona té ka touché nou, le menm jou té ka pèd sè a'y. I ja sinistré, pèd tout biten a'y. É fò i pran an chaj timoun a sè a'y osi ki an Frans. Ranvoyé vidéo-la, Yann, mwen, souplé. Ranvoyé. Prèmyé vidéo-la, annou ay. Fanmi-la. Nou la, nou adan konba-la, sé moun Riviè-dé-Pè. Nou sinistré, an ti pèd sè mwen la, nou ka chèché rapatriyé kò a'y de la métropole à Guadeloupe. Ola, ola kò-la yé? À la Salpêtrière. Dépi konbyen tan i mò? Dépi vandrèdi, 16 sèptanm. Menm jou ki? Wi, menm jou ki jòdla, ka fè on simenn i mò, é an pa ni sibvansion-la pou pé tiré kò a'y pou rapatriyé o péyi. É menm jou ki Fiona pasé osi? Wi, menm jou ki Fiona pasé osi. É an wè sinistré dèyè do a sa. Nou pèd tout biten, mwen, an pèd tout sa i té ni andidan kaz-la. Alò, kijan kò rantré an kontak avè'w? Kijan édé'w? Alò, an ka ba'w niméwo mwen, 06 41 90 88 43. Sa i bon, i bon, grenn diri ka fè sak diri, kon yo ka di. Dépi an pé tiré kò a'y an métwopòl pou ramné'y o péyi, sé kè sé té timoun a péyi-la, non a'y sé Gladys, dit Mama, Diabla. Tout moun-la konnèt li. An sé sè a'y, gran sè a'y, Suélène Césaire-Gédéon. Sousou, dit Sousou. Bon fòs la lapopilasion. É èskè zòt mèt on kagnòt an plas ka? Wi, wi, an ja, anlo moun ja vin édé, an poko konté, an désidé dè konté, la, an ké santi biten-la bon, mé la, kòman, an konnèt mwen, lè an ké santi ni anlo lajan, an ké konté, an kay ba lirèl li. Tout sa yo ban mwen, menm si sa dépasé 1500 éwo, sa ké édé mwen, ni mwens fakti si do mwen. Ponp finèb la. Ponp finèb Lirèl, wi. Byen palé pou pa ni konfizion. Ponp finèb Lirèl. Tout sa yo ban mwen pran, menm si an rékòlté plis, tout biten-la kay pou Lirèl, ponp finèb la. Alò, ou pèd tout biten a'w osi? Tout biten, mé kaz-la, kaz-la vid, pa ni ayen an kaz-la. Nou ka pati a zéwo, anplis sè mwen lésé twa timoun ban mwen, fò an okipé dè yo. An pa menm sav kijan an kay fè pou mèt yo lékòl. Fò an achté biten a lékòl, lis, lenj, tout biten. Alò, an ka mandé lapopilasion, si zòt pé édé mwen, ban mwen fòs-la. Wi, i ni twa, non, twa timoun-la ka sòti la métwopòl. An té oblijé solisité an èd du département de la métropole pou fè yo antré. Èskè yo ja rantré? Non, yo poko rantré. Toutan kò-la pa rantré, yo pa ka rantré. Alò la, pandan ou an dirèk, voyé on apèl pou popilasion-la. Alò, an ka mandé an ti fòs, an ti èd. Grenn diri ka fè sak diri, kon ka di, sa yo ban mwen bon. 06 41 90 88 43. Atann, pli dousman, pli dousman, ban nou niméwo-la. 06 41 90 88 43. Tout sa yo ban mwen bon. Ki adrès a'w? Ola yo pé jwenn vou? 298 rue Jean Jaurès, Rivière-des-Pères. Rèba yo ankò. 298 rue Jean Jaurès, Rivière-des-Pères. É ki lyen a kagnòt-la, non a kagnòt-la, sé kwa? An ka pa konprann. Kagnòt-la, la yo pou édé'w. Sé on kagnòt Leetchi, sé on kagnòt... Non, sa an biten an fè konsa avè kouzen mwen. Nou... Mé sé entènèt i yé? Sé sa, si Facebook, rézo sosio, tout biten, WhatsApp. Bon, OK, ban mwen lyen-la, an ké patajé'y. Pa ni pwoblèm. Ében, nou ka voyé fòs ba'w, an ka èspéré kè nou ka rivé twouvé on solision pou fè sè'w rètounen o péyi. An ka èspéré, bon, mwen, sa té fè, sé jis pou timoun a'y osi, zanfan a'y bon, zanfan a'y jenn, jenn timoun. Yo pa ni, Pli gran-la ni 14 an, 14, 10 é 9 é 10 an. É fò an rékipéré yo, fò an adan mannèv, adan konba menm, yo ka kriyé sa. Alò, nou ka ribay niméwo téléfòn a'w? 06 41 90 88 43. Ou vlé rajouté on biten, ou vlé di popilasion-an on biten? Tou sa i bon ban mwen, é an ka rèmèsyé zòt, zòt ka konnèt, biten-la rèd, biten-la rèd toubòlman. É fò, biten-la rèd. Alò, jistèman, osi, pa rapò a tou sa ou pèd, ka ka manké'w? A, pa kont, sa té pé ni dé lit sipèpozé, matla ba yo, pou akéyi timoun a sè mwen, sa té ka ranjé mwen avan ti lanmò. Sa té ka ranjé mwen ba yo. Nou ka ribay adrès-la, ola ou yé ègzaktèman, Rivière-des-Pères? 290, 298 rue Jean Jaurès à Rivière-des-Pères. Niméwo téléfòn? 06 41 90 88 43. Bonjou, mé nou ka pati rapidman di koté di téléfòn. Allô? Allô, tu nous appelles d'où? De Guyane française. Le prénom? Et moi, je me prénomme Albert. Vas-y, on t'écoute, Albert. Ben, alors, an ka voyé an bon fòs pou la famille Salbert du côté de Petit-Bourg. Petit-Bourg, yo, mwen sé an Salbert, mwen ka viv an Guyane. Je suis guyanais, mais la famille, la première famille, il se trouve en Guadeloupe, à Petit-Bourg. Alò, mwen ka voyé an bèl fòs ba yo, kouraj adan sé moman ki ka rivé la an sé moman. Mwen ka pansé ki dlo pa fè ayen koté yo yé a. Épi, mwen ka voyé an bon fòs pou la tati Suzette, Salbert Suzette. Paske mwen aplé yo plizyè fwa, ni téléfòn, ni pòtab pa ka réponn. Alò, mwen ka voyé an bèl fòs ba yo, pou sirtou, é la kouzin Salbert Brigitte. Alé, bon apré-midi. Mèsi anlo. Épi vou menm, fòs é kouraj pou émisyon-tala ou ka fè a. Mèsi anlo. Wi. Bon, fòs é kouraj pou émisyon-tala ou ka fè a. I vayan, i vayan. Mèsi, fanmi. Wi. Ansanm, ansanm. Mwen kontan tann tou. Wi. OK, boudoum. Nou ka big up la Guyane, nou ka big up tout koté. An ka rilansé on apèl o louwè dè vwati, nou bizwen on itilitè ou on pick-up, on biten pou nou chayé dé biten, on pakèt don kè yo mennen ban nou, pou nou pé mennen sa. Si ni dé, si ni twa, c'est le moment de venir édé nou. Vin édé nou. Tout sé moun-lan ka di yo enmen péyi-la. Ében, nou ka atann zòt. Annou ay dèmen. Annou ay, nou an misyon, annou ay. Annou ay mennen. É an ka tyenn a rèmèsyé Focus Moto. Focus Moto ki prété mwen on dé wou pou an té pé désann Bastè. Lè an kriyé'y, kouté ka i di mwen. Annou ay. Yes I, lafanmi, nou an dirèk aka Focus Moto, an ka tyenn a rèmèsyé'y an dirèk. Paskè avanyè an kriyé'y, an di pou lafanmi, an bizwen désann Bastè, an bizwen machin. I di mwen, ka ou ka di la, machin-la ja la pou la. É tousuit, i prété mwen machin-la. Lè an di an té bizwen désann Bastè, Rivière-des-Pères, Bayif, pou an té vwè lé frè é lé sè ki sinistré, i di mwen pa ni pon pwoblèm. Alò, lafanmi, ka ou ka di tout moun ka gadé nou? Eh ben, c'est normal, c'est une contribution de Focus Moto, c'est une chaîne, c'est la solidarité guadeloupéenne, voilà. Alò, ki adrès a'w? 540 rue de l'Industrie, à Jarry, à côté de PC Leader. Ében, lafanmi, an té ka tyenn a rèmèsyé'w an dirèk, sé konsa lanmen ka lavé lòt. Alò, ka nou pé rètwouvé akaz a'w, pandan ou la pou fè on ti pib? Ben, location, vente, réparation, voilà, quad, SSV, et scooter et moto. Niméwo téléfòn? 56 19 72. Rèban nou ankò? 84 63 31 aussi. Ében, mèsi anlo. Focus Moto. Boudoum, nou kay rèvoyé ankò. Paskè lè boug réyèl, fò di réyèl. Lè on antrèpriz, on patnè réyèl, ében, adan on moman, té ni lapli, lè an té vé désann mèkrèdi, an di, po, ni on pakèt anboutèyaj, kijan an ké fè? An kriyé frè-la, i di mwen, Chika, kijan? Moto-a la. Ében, sé gras a li si an ay Rivière-des-Pères, si an ay Bayif. Hein, nou ka big up li. Rèvoyé ankò. Focus Moto. Yes I, lafanmi, nou an dirèk aka Focus Moto. An ka tyenn a rèmèsyé'y an dirèk. Paskè avanyè an kriyé'y, an di pou lafanmi, an bizwen désann Bastè, an bizwen machin. I di mwen, ka ou ka di la, machin-la ja la pou la. É tousuit, i prété mwen machin-la. Lè an di an té bizwen désann Bastè, Rivière-des-Pères, Bayif, pou an té vwè lé frè é lé sè ki sinistré, i di mwen pa ni pon pwoblèm. Alò, lafanmi, ka ou ka di tout moun ka gadé nou? Eh ben, c'est normal, c'est une contribution de Focus Moto, c'est une chaîne, c'est la solidarité guadeloupéenne. Voilà. Alò, ki adrès a'w? 540 rue de l'Industrie, à Jarry, à côté de PC Leader. Ében, lafanmi, an té ka tyenn a rèmèsyé'w an dirèk, sé konsa lanmen ka lavé lòt. Alò, ka nou pé rètwouvé akaz a'w, pandan ou la pou fè on ti pib? Ben, location, vente, réparation, voilà, quad, SSV, et scooter et moto. Niméwo téléfòn? 56 19 72. Réban nou ankò. 84 63 31 osi. Ében, mèsi anlo. Focus Moto ka fè on apèl a tout lapopilasion, a tout moun-la. Tout moun-la ki vé vin. Annou ay dèmen. Lé zantrépriz, lé louwè dè vwati, nou bizwen kamion. Nou bizwen kamion pou nou pé ay fè la caravane de l'espoir. Non, la caravane de l'amour, nou kay kriyé sa. Mi an bèl non. Hen ? Fè kon Focus Moto. Pa bégéyé. Hen ? Arété fè mémé a zòt konsa. Arété fè konsi ni an hérison an pòch a zòt. Zòt pé pa mété ayen, non. Faut savoir donner aux autres. Pour recevoir, il faut donner. Paskè lè ou kriyé Focus Moto, tousuit, i pa bégéyé, i pa bafouyé. Yes, mwen, mi chika. Rémété'y ankò. Wi, Focus Moto. Focus Moto. Mété'y ankò. Lagé'y! Lagé'y, Ann, lagé'y! Way, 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 Ann! All right. Lajan lanbo la. É tousuit, i prété mwen machin-la. La, an dizan té bizwen désann Bastè, Rivièdépè, Bayif, pòté vré lé frè é lé sè ki sinistré. Di mwen pa ni pon pwoblèm. Alò, lafanmi, ka ou ka di tout moun ka gadé nou ? Ében, sé nòmal, sé une contribution de Focus Moto, c'est une chaîne, c'est la solidarité guadeloupéenne, voilà. Alò, ki adrès a'w ? 540 rue de l'Industrie, à Jarry, à côté de PC Leader. Ében, lafanmi, Antèka Tchanna rèmèsyé'w an dirèk, sé konsa lanmen ka lavé lòt. Alò, ka nou pé rètwouvé akaz a'w, pandan ou la pou fè on ti pib ? Ben, location, vente, réparation, voilà, quad, SSV, et scooter et moto. Niméwo téléfòn ? 56 19 72. Réban nou ankò. 84 63 31 osi. Ében, mèsi anlo. Focus Moto. Tout people, ében vwala. Donk, nou ka ba zòt tout dèmen maten randévou. Alé, 9 è. Douvan Kanal 10, tout moun sa ki vé pasé, pati èvè mwen. 9 è, douvan Kanal 10. Mennen tou sa zòt pé mennen. Hen ? Tou sa zòt pé mennen. Mennen. Oké ? É nou ka atann toujou, hen ? Sé moun a lokasion a vwati-la, la, nou bizwen, hen ? Vwala, hen. Nòmalman, pa mi té ni a kriyé zòt, zòt té kriyé mwen, zòt tann apèl an mwen, pa fè kon zòt pa tann. Vwala. Ou on moun ki ni on itilitè osi. Vwala, pé vini osi. On moun ki ni on kamyonèt, on moun ki ni on, ou konprann ? Nou ka voyé dòt vidéo ankò. Annou ay. Gadé. Woy, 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 people. Zòt tann i kriyé nou yè. Ében, jòdla nou désann pou gadé ka ki ka pasé owa kaz a'y. Zòt ka vwè'y. Mi bis-la, é mi rivyè-la ka désann. Anfen, oblijé kriyé on rivyè alè, paskè i kon rivyè, hen. Hen, sé on ravin, mé waw. Bon, fò pa tonbé. Lafanmi, sé ou ki kriyé nou yè ? Oui, oui, c'est effectivement, c'est bien moi-même. Ében, tjenbé mikwo-la an men, ou èspliké nou ka ka pasé. Alors, l'eau est descendue, l'eau est descendue, l'eau est passée, la buse était bouchée, l'eau est passée sur la route, l'eau est descendue de notre côté. Et en descendant de mon côté, l'eau est passée sur le bas-côté de la route, a fouyé sous le chemin. Il manque très peu pour que le chemin puisse s'affaisser. Et beaucoup d'eau est rentrée chez moi, chez ma voisine. Alò, lafanmi, sa, ou ka di nou kè dlo-a sòti la ? Oui. É dlo-la désann jou la. Oui, oui. Annou ay gadé. É désann a kaz a zòt. Wi, dlo-la désann a kaz an nou, dlo-la désann. É sa abimé tout téren-la, tout bò a chimen-la, anba anwòchman a chimen-la pati, bòso a baryè an mwen pati, é sa kontinyé désann é pati avè pati a téren-la anba. É sa i pwotéjé nou, sé kè rivyè-la fè on lòt chimen pli wo, é dlo vin rankontré dlo, dlo pousé dlo, paskè sinon sa té ké désann dirèkteman a kaz an mwen, anlè kaz. Woy, woy, woy. Alò, sé ou ki kriyé nou yè, ou té ka palé nou dè lari-la, ka ki pasé, èspliké nou osi pou lari-la. La rue s'est affaissée, la rue s'est affaissée. Mais venez voir, l'eau est descendue, une partie de l'eau est passée dans la rue, est passée sur le bas-côté, ça a creusé, il y a eu un éboulement, et il manque pas beaucoup, hein, pour que ça puisse s'affaisser, je vous dis. Ça représente un danger, on n'aura plus de route de notre côté. Alò, pandan ou an dirèk, voyé on mésaj ba yo. Ben, jusqu'à présent, on n'a vu personne. On n'a vu personne. Ola zot yé exactement ? Les Hauts de la Marina, Rivière-Essence. J'ai appelé le service technique. J'ai eu quelqu'un qui m'a dit oui, qu'ils sont montés. Ils sont montés, nous n'avons vu personne. Alò, pandan ou an direk, voyé an mésaj ba yo. Ben, il faut monter les Hauts de la Marina. Il y a un danger là. Il faut monter voir. Gadé. Zot pé kontinié palé an menm tan, en. Wi. Mé palé an mikwo-la, pa kont. É an ka di, sé dépi siklòn Marilyn, chimen-la té pati la, yo met dé biz, alò ke pa ni ravin, pa ni sèvitid, pa ni ayen la, en, ki ka pou té pèmet moun té rantré a. Voilà. Oui, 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 il y a un fil qui passe là. Yo. É dépi sa vin di définitif, yo pa fè ni konsolidasion a pon biten, biten, paske téren-la la, sèt sé an téren privé, mé pa té ni biz, sé yo ki fouté biz a yo la pou siklòn Marilyn. Donk, fo yo pran responsabilité a yo osi a nivo-lasa. Woy, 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 zot vwè sa ? Zot tann madanm-la té kriyé yè ? Zot vwè la kouran-la ka pasé ? Zot vwè jan sa yé ? Way, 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 way. Ni an apel, nou ka pran apel-la, nou ka ranvoyé vidéo-la. Allô ? Allô ? Allô, allô, allô. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Ah, Jika, sa to fè ? Mwen rapélé to di Cayenne, mon frè. To bien ? Mwen bien, mwen kontan tann to. Wè, mwen sé an vré Gwiyanè, mwen pa sé an Gwadloupéyen ki ka vin an Giyàn. Dakò ? Kouté bien sa mwen ka di to. Mwen ka kouté to. OK ? Mwen ka twouvé ke nou menm, nou tout nèg, a la baz, pa gen Gwadloupéyen, pa gen Matinikè, pa gen Gwiyanè, pa gen sesi, nou tout, nou sòti Afrika. Ou dakò èk mwen ? Mwen dakò èk ou. Bon, mentnan, mwen dakò èk to, eskizé mwen. Mwen dakò èk to. Wi, vas-y. Wè, mwen dakò èk to. Wi. Bon, mentnan, sa ka pasé la, nou ka tandé la Gwadloup an difikilté. I gen bokou Gwadloupéyen ka viv an Giyàn. Sé mésyé yo bien. Yo pa wè mizè. Yo bien, yo gra. Dakò ? Mwen pa ka wè ki pies Gwadloupéyen, sa mwen ka di, paske mwen sav gen bokou Gwadloupéyen ka kouté mwen an Giyàn pa rapò a to. Mwen pa ka tandé pies Gwadloupéyen ka di, oh les gars, annou fè an mouvman pou sé frè, pou lafanmi gwadloupéyen. Hein ? Pou nou fè an kanyòt an Giyàn, paske nou menm Giyànè, a pa an pwoblèm nou ké fè'y. Mé pa gen pies Gwadloupéyen, asosiasion gwadloupéyen ka mobilizé kò Giyàn pou di fò nou édé nou fanmi an Gwadloup. Ou konprann ? É d'autre part, mwen ka gadé menm anlè Facebook Live. Mwen ka gadé anlè Facebook Live, a. Wi. Dakò, la mentnan, mwen ké palé gwadloupéyen, piski gen bokou gwadloupéyen ka viv isi. Ében, palé, palé gwadloupéyen, palé gwadloupéyen. Wè. É an ka gadé sou Facebook Live, a, Gwadloup. Wi. I tini anlo Gwadloupéyen menm. Lè ou vwè yo ka palé di madanm-la ki ka dimandé kanyòt, a, pou sè a'y ki mò. Wè. Hein ? I tini anlo Gwadloupéyen ka di, pou tout, i tini an moun toujou ni an kanyòt yo ka mandé, toujou kanyòt yo ka mandé, anlo biten. I tini ki sa, sa sosial. Sé pa bon sa. Ola, o pasé lanmou an nou ? O pasé lanmou an nou ? O pasé lanmou an nou ? Nou sé nèg manmay afriken. O pasé lanmou an nou ? Nou bizwen lanmou, sé plis lanmou nou bizwen. Yo ka gadé nou, pon moun pa ka édé nou, gouvènman fransé pa ka édé nou. Tini twa minis ka rivé isi an Giyàn, é lendi, nou pa bizwen yo, sé Gwadloup ki bizwen yo. Twa gran minis. Ou pa konprann ? An konprann. Sa ka fè mwen, sa ka anmèdé mwen plis la. Sa ka anmèdé mwen plis la. Sé ke Giyàn, Gwadloup, Matinik, nou fè an vòt. Nou ay voté pou Le Pen, pou nou voté kont frè nèg an nou, mété yo dèwò. Ya viré faché osi épi sa. Dakò. An ka di'w sa, an pa ka ay pli lwen. Mèsi, frè-la. OK, lafanmi, boudoum. Vwala. OK, boudoum. Karé, nou ka big up la Giyàn, nou ka big up tout moun-la. Nou ka répasé vidéo-la. Nou ay. Kouté, tandé. Woy, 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 people. Zòt tann li kriyé nou yè. Ében, jòdla nou désann pou gadé ka ki ka pasé owa kaz a'y. Zòt ka vwè'y. Mi biz-la, é mi rivyè-la ka désann. Anfen, oblijé kriyé an rivyè alè, paskè i kon rivyè, en. En, sé on ravin, mé, waw. Bon, fò sa pa tonbé. Lafanmi, sé ou ki kriyé nou yè ? Wi, wi, sé éfèktivman, sé byen mwen menm. Ében, tjenbé mikwo an men, èspliké nou ka ka pasé. Alors, l'eau est descendue, l'eau est descendue, l'eau est passée, la buse était bouchée, l'eau est passée sur la route, l'eau est descendue de notre côté. Et en descendant de mon côté, l'eau est passée sur le bas-côté de la route, a fouyé sous le chemin. Il manque très peu pour que le chemin puisse s'affaisser. Et beaucoup d'eau est rentrée chez moi, chez ma voisine. Alò, lafanmi, sa, ou ka di nou kè dlo-la sòti la ? Wi. É dlo-la désann jou-la. Wi, wi. Annou ay gadé. é désann a kaz a zòt. Wi, dlo-la désann a kaz an nou, dlo-la désann. É sa abimé tout téren-la, tout bò a chimen-la, anba anwòchman a chimen-la pati, bòso a baryè an mwen pati, é sa kontinyé désann é pati avè an pati a téren-la anba. É sa i pwotéjé nou, sé kè rivyè-la fè an lòt chimen pli wo, é dlo vin rankontré dlo, dlo pousé dlo, paskè sinon sa té ké désann dirèkteman a kaz an mwen, anlè kaz. Woy, woy, woy. Alò, sé ou ki kriyé nou yè, ou té ka palé nou dè lari-la, ka ki pasé, èspliké nou osi pou lari-la. La rue s'est affaissée, la rue s'est affaissée. Mais venez voir, l'eau est descendue, une partie de l'eau est passée dans la rue, est passée sur le bas-côté, ça a creusé, il y a eu un éboulement. Et il manque pas beaucoup, hein, pour que ça puisse s'affaisser, je vous dis. Ça représente un danger, on n'aura plus de route de notre côté. Alò, pandan ou an dirèk, voyé an mésaj ba yo. Ben, jusqu'à présent, on n'a vu personne. On n'a vu personne. Ola zò yé ègzaktèman ? Les Hauts de la Marine à Rivière-Sens. J'ai appelé le service technique. J'ai eu quelqu'un qui m'a dit oui, qu'ils sont montés. Ils sont montés, nous n'avons vu personne. Alò, pandan ou an dirèk, voyé an mésaj ba yo. Ben, il faut monter les Hauts de la Marina. Il y a un danger là. Il faut monter voir. Gadé. Zò pé kontinyé palé an menm tan, en. Wi. Mé pa palé an mikwo-la, pa kont. É an ka di, sé dépi siklòn Marilyn, chimen-la té pati la, yo mèt dé biz, alò kè pa ni ravin, pa ni sèvitid, pa ni ayen la, en, ki ka pou té pèmèt moun té pé rantré a, Voilà. Oui, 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 il y a un fil qui passe là. É dépi sa vin di définitif, yo pa fè ni konsolidasyon a pon biten, biten, paskè téren-la la, sèt sé an téren privé, mé pa té ni biz, sé yo ki fouté biz a yo la pou siklòn Marilyn. Donk, fo yo pran rèsponsabilité a yo osi a nivo-lasa. Paskè a pa anki la sa fè déga, en, sa fè déga toulèlon. Gadé lajè sa fè, anki fè kon rivyè la. An krézé. É sa krézé jis anba. Tout é wòch, tout i mennen an pakèt wòch. Anwòchman-la ki té si bò a chimen-la pati, é sa mennen wòch osi. É sa i tonbé an marina-la ki té ka sòti an chimen-la, sé pa la sa travèsé. Alò, ka zò ka di yo an dirèk ? Mé fo yo vini déja pou gadé ka ni lyé dè fè, paskè nou adan lotisman. Nou ka péyé enpo kon tout moun, en. Nou, comment dirais-je encore, trapé pèmi dè konstwi an nou kon tout moun, en, a pa an biskwi an kwen nou fè biten an nou. Donk, fo yo vini. An règ ? Oui, oui, il y a des travaux à faire dans ce lotissement-là. Et c'est à revoir complètement, complètement même. É chak fwa ni dlo, chak fwa ni siklòn, chak fwa sé menm biten-la. Alò, nou ka bay ola zò yé. Dans les Hauts de la Marina. É pli ba, téren-la glisé osi. É la sa glisé non sèlman pa douvan baryè-la, i ka glisé dèyè baryè-la. É si dòt dlo rivé la, sé tout téren an mwen, tout platfòm an mwen ki ké ka pati. De mon côté aussi, ma clôture, mon mur, il est fendu, il s'est fissuré. On voit à travers mon mur de l'eau qui a stagné derrière mon mur. Alò, le message général ke zò vé voyé, sé lèkèl ? Ében, fo pran an chaj osi, menm si nou konsyan ke ni onlo koté, ke ni dé difikilté, mé fo yo sav ke ni difikilté osi pou yo fè sa i fo osi, an tan, pou nou pa rètwouvé nou fas a dé pwoblèm kon sa, paskè chak fwa ni dlo, sé menm biten-la. Sé menm biten-la. Dakò. Je tiens à dire aussi, depuis vendredi, on n'a pas d'eau. Aucun communiqué. Rien du tout. Rien du tout. C'est triste à dire. É nou pa vwè pon moun a laméri ki monté mandé ès ni pwoblèm, ès pa ni pwoblèm, ayen. Vwazin-la kriyé, mwen menm kriyé osi. On parle de la marina, de la marina. La marina, oui, je suis consciente qu'il y a des... Mais l'eau, il sort d'où, l'eau ? I sòti isi, i travèsé pou désann an marina-la. Woy, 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 woy. Annou ay ankò. Alors là, c'est la route, ça s'est affaissé. Voilà, c'est la route principale pour monter les Hauts de la Marina qui s'est affaissée. Encore plus, encore plus, ça représente un danger. I té ja frajilizé, mé la, i frajilizé ankò plis. Encore plus. É ni konbyen vwati ka monté la pa jou ? Mais il y a des résidents qui habitent là. Nous sommes peut-être 44 camions. Donk, dlo-la pasé anba lari-la. Voilà. Sa fouyé la ankò. Paskè dlo-la ka sòti, i ka vin fè on kaskad la, é ka wouvin si mwen pa lòt koté-la. Voilà. Danjé. Wi, danjé. Danjé. É two lontan ke sa É yo okouran a sa, paskè laméri ja vin gadé sa. Mwen menm fè foto, an fè ékri. Donk, i té ja kon sa, mé la, i anpiré ankò. Anpiré ankò. É ka ki té mété'y kon sa, Marilyn, alò? Dépi apré Marilyn, an pa sonjé dat-la, té ni dlo té désann, sa té désann jis an koté l'EDF la, la. Sa té inondé tout la Marina, an pa sonjé sé 2016. Donk, nou ka bien montré ke sé lari prensipal la, en? Wi, wi, sé lari prensipal. Mé fo fè atansyon lè zò ka pasé isi. Mé regardez une rampe, regardez une rampe aussi. Regardez une rampe. Regardez l'état de la rampe. Regardez un petit peu. Vous trouvez ça normal ? C'est pas normal. Way, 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 way. Nou ka rètounen si tèren-lan ankò, nou way. Woy, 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 mésyé. Gadé wòch-la ka an moun, ti bren. Zò ka vwè'y? Zò ka vwè tout wòch-la sòti dan lè-la, é yo rantré a Kabouga. Gadé. Zò ka vwè'y? An lakou a Bouga. Pway! Mésyé! Alò, o sa sòti? Alò, i fo savé ke isidan té ni an espas ke nou menm, madanm an mwen, nou té mété an wout, en, pou an ti espas de konvivialité, otila nou té ka risivwè zanmi an nou pou an ti dékwa de tanzantan. É il se trouve que ni an pwoblèm ki pasé, sé ke lè yo fè lotisman-la, yo pa koupé montangn-la an èskalyé, ki fè ke i té pratikman an falèz. É ka i ka pasé, sé ke dlo-la ka sòti an montangn. É lè i ka sòti an montangn-la, i ka travay wòch-la pa dèyè, pa dèyè, pa dèyè. É sé konsa ke ou ka vwè, lè ou ka lévé tèt a'w, ou ka vwè ke ni an pan montangn-la ki pati. Mé wòch-la, mé nou tann wòch-la vin bouré asi pati a kaz-la, en, ou ka vwè wòch-la rivé é fin kousa'y a 5 santimèt apré ke i rèbondi. En, donk, sa ki vé di ke si ou wè té ni plis dlo, a non, mé sa fè an gwo bri. Tranblemanntè té tibwen fèb pa rapò a sa. É donk, mé en outre de cela, nou té ni an mi tè, sétadi lé blòk de béton ki la, chak blòk-la sé 1 tòn. É donk, nou té ni an mi ki ka sòti anba la la, é ki té ka ay jis koté gwo wòch-la ki lòt koté-la. Ében, dlo-la pousé sa konsi i pa té ka ègzisté. Mé sa ki enpòtan, sa ki enpòtan, sé ke ou ka vwè ke la, ou ni an vèstij, an rèstan a jakouzi-la, nou té ni an jakouzi isidan la. Té ni an jakouzi la. É an gadé madanm an mwen ka di mwen koté 4 è di maten, ke kòm an fè an bèl wous pou kouvè jakouzi-la, ay tiré wous-la, pou ke van pa chayé'y. É lè an gadé, lè an tiré sa, vin an fè lantou a jakouzi-la, lè an rantré, nou ay kouché nou. An dèmiyè apré, mi katastwòf-la. Alò, pasé douvan, tchenbé mikwo-la an men a'w pou yo pé vwè'w. Ce qui veut dire que si ou vwè la nou yé la la, éboulman-la té fèt o moman où an té ka tiré wous-la, ében, Lagwadloup té vin adan lantèman an mwen. É donk, vwala. Mé le pwoblèm, sé ke tan ke yo péké koupé montangn-la an èskalyé, en, nou ké toujou ni menm pwoblèm-lasa. Konyéla la, lavantaj ki tini, sé ke nou asiré, nou asiré, nou byen asiré, piske ni 2 zan de sa, nou réaktyalizé asirans an nou, mé nou ja konnèt kijan lé zasirans ka fonksyoné. Ou pé péyé wo konsa lajan, lè ou vwè yo désidé ke yo ka ba'w sa yo vlé, sé sa yo vlé yo ka ba'w. É donk, dikou, kontrèman a vwazin-la, mwen trapé lachans ke an ni an délégasyon de moun ki vin vwè mwen, paske, bon, sé vré, pétèt ke an ni plis pwoksimité ki vwazin-la. É donk, yè, avanyè, avanyè, ou ni an délégasyon Nicole Erdan, avè, koman i apèl, Nestor, épi lé administratif é lé sèvis tèknik ki vin meziré lanplè dé déga. Paske sa ki ka pasé, sé ke ni wòch-la ke ou filmé la, la, gwo wòch-la, i enstab. Sa ki vé di ke a nenpòt ki moman, ou ni an ti dlo ka vin koulé la ankò, é lè ou gadé ou pri. Mé ou an danjé la. Mé ou an danjé. É donk, é an plis de sa, nou pé pa mannyé ayen la, tan ke asirans-la pa pasé, tan ke lé zèkspè pa pasé. Fo pa mannyé ayen. Fo pa mannyé ayen. Paske ni moun ki pa okouran sa, en, yo ka nétwayé biten. Alò, fo pa mannyé ayen tan ke Asirans-la poko pasé. Alò, vré, wòch-la rantré jis andidan a galri-la, en, é sé pou di vyolans a déga-la. É donk, la, nou ka atann pou vwè kijan asirans ka maché. Mé il faut absolument que nous trouvions une solution paske sa pa posib ke dlo ka raviné konsa, ka raviné, ka raviné. É donk, ni an pwoblèm. Ni an pwoblèm, sé ke... Èske ou trapé pè ? Ah, mé évidaman. Tout nonm ki an nonm, tout nonm ki an nonm, piske mwen, téléspektatè a Kanal 10 konnèt ki moun an yé, an sé an boug mwen angajé, é an toujou doubout. En, é donk, menm sa, en, gran nonm pa ni fòs douvan lanati. É donk, dikou, lè an vwè sa fèt lè maten, mwen, madanm mwen, nou jis konprann ke an pati a kaz-la, en, soté. Paske, an plis dè sa, sé la chanm an nou yé, la. Chanm an nou, sé la i yé. Donk, ce qui veut dire que si ou té ni plis vyolans, nou té ké ansèvèli anba kaz-la. Mé bon, Dieu merci, rès di bonè, en, nou vivan é nou kontan ke sa pa pasé pli mal ki sa. Mé ou ka gadé anplè a lé déga, sétadi ke ou ka obsèvé trè byen ke sé adan pan montangn-la ke dlo-la riselé dèyè sé blòk-la, é lè ou vwè i enfiltré, mi-la ke nou té mété la, mi tèk-la, la, an di i pousé sa konsi mi-la pa té ka ègzisté. Boudoum People, télévizion pa maché san piblisité, apré la pib nou ka rètounen. Lanmou! Dèmen, la caravane de l'amour, nou ka atann zòt, dépa 8 è, 8 è édmi, a 19 è, mé an konnèt. Paske sé a 19 è, zòt la a 10 è, awa, gran bonè, 8 è édmi, nou ka sanblé douvan Kanal 10. Je rappelle encore, nou bizwen dé fougon. Nou bizwen dé fougon. Nou kay pòté lanmou, sa nou pé. Ja ni dé biten la, mé mennen dòt biten osi. Pa mandé mwen ka pou mennen, yo bizwen tout biten. Annou ay mennen lanmou. É nou ka pati koté téléfòn-la. Allô ? Allô ? Bonsoir la famille, comment ça va ? Oh, ça va bien, Chica. How are you? I'm fine, you? Enjoy to hear you, man. I am good, okay, I'm phoning from Goyave. Okay. Ok, Chica, an sav tout moun anba an sitiyasion ki di. Alò, kouraj a la Gwadloup an jénéral. Yeah. Dakò ? Mé sa mwen ka aprésié, Chica, mwen avè madanm mwen, mwen té ka désann Bastè jòdla, yeah, é nou pran an kalté pann a Sent-Sovè. Vwati-la fè fò mwen té mété mwen akoté, andidan an jaden labou. Ok. É té ni yonndé jenn lawmé lòt bò chimen-la, an pa té ka menm vwè yo. Finalman, yonndé vwè sitiyasion an nou. Yo asis vini avè krik, avè tout biten. É té ni dé nèg, dé blan, sa sé pa an pwoblèm dé zafè ras. Mé sa mwen ka di, dé kouché an labou-la, kriké vwati-la ba nou, dévisé wou-la, édé nou a dépanné nou é nou pati. Chica, fondamantalman, an santi mwen vrèman, vrèman satisfè é kontan. Alò, mwen té oblijé pasé an koudfil pou ankourajé sé jenn-lasa, paskè yo prézan, fò nou ba yo fòs-la. Félisitasion a sé boug-lasa. Alò, nou ka félisité sé militè-la ki édé Papi. Ègzaktèman, la ou té yé, Papi ? An té a Sent-Sovè. A Sent-Sovè. Donk, ou té an pann, é yo vin, yo kriké, yo pòté mannèv ba'w. Bon mannèv ba mwen, mwen avè madanm-la. A ben, ok. A Sent-Sovè. Alò, Chica, mwen oblijé ba yo an koudfil pou ankourajé yo. Nou ka aplodi yo, sa bèl. Paskè yo prézan. A ben, ok, Papi, big up, boum. Ok, mèsi. Nou ka rèpati gadé vidéo-a talè-la paskè i té koupé. Annou alé. Woy, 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 mésyé. Gadé wòch-la ka an moun tibwen. Zòt ka vwè ? Zòt ka vwè tout wòch-la sòti dan lè-la é rantré a Kabouga. Gadé. Zòt ka vwè ? An lakou a Bouga. Pwa ! Mésyé. Alò, o sa sòti ? Alò, i fo sav ke isidan té ni an espas ke nou menm, madanm mwen, nou té mété an wout, en, pou an ti espas de konvivialité, otila nou té ka rèsèvwè zanmi an nou pou an ti dékwa de tanzantan. É i se trouve ke ni an pwoblèm ki pasé, sé ke lè yo fè lotisman-la, yo pa koupé montangn-la an èskalyé, ki fè ke i té pratikman an falèz. É ka i ka pasé, sé ke dlo-la ka sòti an montangn. É lè i ka sòti an montangn-la, i ka travay wòch-la pa dèyè, pa dèyè, pa dèyè. É sé konsa ke ou ka vwè, lè ou ka lévé tèt a'w, ou ka vwè ke ni an pan montangn-la ki pati. Mé wòch-la, mé nou tann wòch-la vin bouré asi pati a kaz-la, en, ou ka vwè wòch-la rivé é fin kousay a 5 santimèt apré ke i rèbondi. Hein ? Donk, sa ki vé di ke si ou wè té ni plis dlo, a non, mé sa fè on gwo bri. Tranblemanntè té tibwen fèb pa rapò a sa. É donk, mé en outre de cela, nou té ni on mur tech, sétadi lé blok de béton ki la, chak blok-la sé 1 tòn. É donk, nou té ni on mur ki ka sòti anba la la, é ki té ka ay jis koté gwo wòch-la ki lòt koté-la. Ében, dlo-la pousé sa konsi pa té ka ègzisté. Mé sa ki enpòtan, sa ki enpòtan, sé ke ou ka vwè ke la, ou ni on vèstij, on rèstan a jakouzi-la, nou té ni on jakouzi isidan la. Té ni on jakouzi la. É an gadé madanm an mwen ka di mwen koté 4 è di maten, ke kòm an fè on bèl wous pou kouvè jakouzi-la, ay tiré wous-la, pou ke van pa chayé'y. É donk, alé, lè an tiré sa, vin fè lantwa a jakouzi-la, lè an rantré, nou ay kouché nou. On dèmiyè apré, mi katastwòf-la. Alò, pasé douvan, tchenbé mikwo-la an men a'w pou yo pé vwè'w. Ce qui veut dire que, si ou vwè la nou yé la la, éboulman-la té fèt o moman où an té ka tiré wous-la, ében, Lagwadloup té vin adan lantèman an mwen. É donk, vwala. Mé le pwoblèm, sé ke tan ke yo pé koupé montangn-la an èskalyé, en, nou ké toujou ni menm pwoblèm-lasa. Konyéla la, lavantaj ki tini, sé ke nou asiré, nou asiré, nou byen asiré, piske ni 2 zan de sa, nou réaktyalizé asirans an nou, mé nou ja konnèt kijan lé zasirans ka fonksyoné. Ou pé péyé wo kon sa lajan, lè ou vwè yo désidé ke yo ka ba'w sa yo vlé, sé sa yo vlé yo ka ba'w. É donk, dikou, kontrèman a vwazin-la, mwen trapé lachans ke an ni on délégasyon de moun ki vin vwè mwen, paske bon, sé vré, pétèt ke an ni plis pwoksimité ki vwazin-la. É donk, yè, avanyè, avanyè, ou ni on délégasyon, Nicole Erdan, avè, koman i apèl, Nestor, épi lé administratif é lé sèvis tèknik ki vin meziré lanplè dé déga. Paske sa ki ka pasé, sé ke ou ni wòch-la ke ou filmé la, la gwo wòch-la, i enstab. Sa ki vé di ke a nenpòt ki moman, ou ni on ti dlo ka vin koulé la ankò, é donk, gadé, ou pri. Mé ou an danjé la. Mé ou an danjé. É donk, é an plis de sa, nou pé pa mannyé ayen la, tan ke asirans-la pa pasé, tan ke lé zèkspè pa pasé. Fo pa mannyé ayen. Fo pa mannyé ayen. Paske lé moun ki pa okouran sa, yo ka nétwayé biten. Alò, fo pa mannyé ayen tan ke asirans-la poko pasé. Alò, ou vwè, wòch-la rantré jis andidan a galri-la, en, é sé pou di vyolans a déga-la. É donk, la, nou ka atann pou vwè kijan asirans ka maché. Mé il faut absolument ke nou twouvé on solisyon paske sa pa posib ke dlo ka raviné kon sa, ka raviné, ka raviné. É donk, ni on pwoblèm. Ni on pwoblèm, sé ke, Èske ou trapé pè ? A, mé évidaman. Tout nonm ki an nonm. Tout nonm ki an nonm, piske mwen, téléspektatè a Kanal 10 konnèt ki moun an yé, an sé on boug mwen angajé, é an toujou doubout. En, é donk, menm sa, en, gran nonm pa ni fòs douvan lanati. É donk, dikou, lè an vwè sa fèt lè maten, mwen, madanm mwen, nou jis konprann ke on pati a kaz-la, en, soté. Paske, an plis de sa, sé la chanm an nou yé, la. Chanm an nou, sé la i yé. Donk, sa ki vé di ke si ou té ni plis vyolans, nou té ké ansèvèli anba kaz-la. Mé bon, Dieu merci, rès di bonè, en, nou vivan é nou kontan ke sa pa pasé pli mal ki sa. Mé ou ka gadé anplè a lé déga, sétadi ke ou ka obsèvé trè byen ke sé adan pan montangn-la ke dlo-la riselé dèyè sé blòk-la, é lè ou vwè i enfiltré, mi-la ke nou té mété la, mi tèk la, la, an di'w i pousé sa konsi mi-la pa té ka ègzisté. Alò, ki mésaj ou ka voyé ba tout moun ka gadé nou ? Alò, mésaj-la, sé ke an ka mandé tout lé méri de byen mandé o administré adan komin a yo de fè lé déklarasyon rapidman é ke sé pa tou ke moun-la fè déklarasyon-la. I fo ke lé méri, lé sèvis tèknik ay si plas. Paske an pa tou di alé a Rivyè Sans, la dlo monté. Sa vé pa di a Rivyè Dépè, la dlo monté. Mé a lentéryè dé tè, ou ni dé moun ki ni plis déga ankò. É sé trè konpliké. É kon vwazin-la té ka di'w la, ében, nou pa ni dlo. dépi sanmdi maten. An pé konprann, en, piske kanalizasion-la kasé, nou ni pasians. Si nou ni pasians dépi nanni-nannan pou atann ke tiyo ranplasé, nou pé ni pasians d'atann on simenn ke kanalizasion-la pou Riviè Sans réparé. Sèlman, toujours est-il que yo po jen kriyé nou pou nou vin chèché dlo potab pou nou bwè, dlo an boutèy. Ou konprann? É sé mwen ki toulé jou a ka monté lanméri, bò légliz, lanméri Goubè, pou mwen chèché dlo an bidon, dé bidon de 5 lit. É donk, fo nou pran kouraj, lavi difisil, mé an ka kwè ke nou ké vwè jou. Boudoum lafanmi, donk, zò ka vwè ni onlo, onlo, onlo koté ki touché. An ka raplé ankò, la caravane de l'amour, dèmen, nou ka pati, nou ka monté, mennen on pakèt biten ke zòt menm mennen pou nou pé mennen pou frè é sè nou tout koté. Donk, an ka mandé ankò, nou bizwen on gwo itilitè, on fougon, lé louwè. Pa di zò pa té tann nou. Si on moun ni osi, nou pa oblijé atann sé lé louwè, en. On moun ni on fougon, kamyonèt, ében, nou kay fè on karavàn, nou kay monté, nou kay pasé, en, vwè lé frè é lé sè, nou kay monté Riviè-dè-Pè, Bayif, Kapèstè, Twa-Riviè, Gwayav, vwala, pou nou pé mennen lanmou. Déja, ka rèmèsyé tout sé moun-la ki mennen don, paske ni on pakèt biten, tout sé moun-la ki mennen lenj, tout sé moun-la ki mennen don koté sit. OK? Mé la ka rèsèvwè dé sè di péyi ki la, an ka rèmèsyé pou pasians a yo, paske té ni dé ti pwoblèm tèknik, donk nou koumansé émision-an an rèta, é yo la, ében, san pli atann, nou ka ba yo lapawòl, en. Ki moun ka koumansé palé? Kon zò vé, vas-y. Alors oui, bonjour. Oui, bonjour. Alors moi, c'est Kissouna Elvika. An ka réprézanté asosiasion Primo Nord. Primo Nord ki vlé di priyorité a moun o Nò. Sé on asosiasion ki bazé, ki sitiyé a Port-Louis. Bi asosiasion-la ke nou kréyé la, sé dè édé sé jenn-la ki an difikilté ou an dékwochaj skolè ou ki bizwen, ki à la recherche de travail. Vwala. É priyorité moun o Nò, sé Nò Grann-Tè. Donk, asosiasion-la ni pou bi dè rékrité sé jenn-la ki bazé anlè Port-Louis, Petit-Canal é Anse-Bertrand. Vwala, pou débité. É asosiasion-la ni dé mision. Mision-la ke nou bizwen fè pasé la, sé dè rékrité dé jenn ki sé an espas vè, antretien espas vè, tout ce qui est travaux, petits travaux, tels que maçonnerie, carrelage, plonbri, éléktrisité. É par la suite osi, nou ké fè on fòmasion a dératizasion é dézensektizasion. Pandan ou ka palé dè dératizasion, atansion a la leptospiroz, zòt tann, tout dlo-la ki té ka monté tout koté la. Pa oubliyé, ni on pakèt rat tout koté. Atansion a la leptospiroz. Tout à fait. Nou konstaté ke pa ni anlo fòmasion anlè dératizasion é dézensektizasion, é sé bi a asosiasion-la, sé dè fòmé sé jenn-la didan sa, paske nou ni kolektivité, nou ni patikilié ki bizwen moun pou fè tout sé travo-lasa ba yo, é yo pa ka twouvé ou yo nou two pé. É yo ka fè apèl a dé moun ki lwen, ki dan dòt komin. É nou vwè ke an Nò Grann-Tè-la, pa ni asé fòmasion anlè dératizasion é dézensektizasion. Nou kay pasé an vidéo. Vidéo a zòt. Alé? Annou alé. Lasosiasion Primo Nord, priyorité a moun o Nò la, fè tout moun travay ansanm à la mesure du possible é tou sa. Donk vwala, sé lobjektif de lasosiasion, an gwo. É sé pou sa ke nou kay démaré avè on gwòs jouné ke nou ka fè le 24, le samedi 24, esplanade de l'église de Port-Louis, avè tous les intervenants, tous les socio-professionnels de la place, an ké di de la place Port-Louis, Petit-Canal, Anse-Bertrand, avè les agriculteurs adan gran foire agricole, é osi nou ké ni des animations, hein, kon style band, nou ké ni dé gwoka, nou ké ni la danse gwoka, nou ké ni dé DJ. Mé phare a jouné-lasa, sé ke le marché agricole et le job dating en plein air, yo rédémaré. Ében, nou ka di'w, Patrick, mèsi. Sé mwen ki ka rèmèsyé zòt. É a on lòt solèy. Mèsi tou plen. Si yo pa ouvè, si yo pa. Bon, donk, an nou ka fè sa yo osi, en, an nou ka kouté zòt. Paske la, nou ka palé, nou ka fè an tou piti émisyon avè zòt, mé zòt ka rèvin apré tout lé zévènman pou nou pé vrèman mèt an limyè asosyasyon a zòt, paske vrèman, an ka aprésyé sa zòt ka fè. Dayè, an ka big up Jessica, ja konnèt sista, sista, i konnèt li. Pa palé twòp, ki palé mwen dè zòt, mé non, Chika, fo ba yo on bèl koudmen é fo mèt yo an limyè. Alors, vas-y, présente-toi. Moi, je suis Sophie, Sophie Ribac. Je suis membre de l'association et je suis là pour aider cette association. Cette association, comme l'a dit monsieur Mala dans la vidéo, nous avons une journée de job dating et parallèlement un marché agricole ce jour-là. Et donc, demain, samedi 24 septembre, et c'est ce jour de... C'est dur. Ah non, c'est pas dur, vas-y. Demain, rendez-vous. Demain, rendez-vous. Alors, attends, sur l'esplanade. Voilà. L'association Prime au Noir. Au Nord. Au Nord, excuse-moi. L'association Prime au... On va mettre un grand. L'association Prime au Nord organise une journée recrutement dans le cadre de l'insertion par le travail sous la forme de job dating en plein air. Le samedi 24 septembre 2022, à partir de 9 heures toute la journée, sur l'esplanade de l'église de Port-Louis, un marché agricole organisé avec animation musicale, steel band, gwoka et autres. Contact Jocelyn Féné. 06 90 47 32 39. Armel Vorin. 06 91 23 26 38. Prime au Nord. 06 90 75 89 98. Parfait. Alò, nou ka atann zòt. Nou ka atann zòt le samedi 24 sur l'esplanade de l'église. É lé agrikiltè ka akonpagné nou, yo la pou édé nou, yo réponn prézan. Lé moun Port-Louis osi ki ka, pa rapò a animasion-la, yo réponn prézan. É sé ké on gwo jouné de manifestasion, on jouné où nou ké, sa Elvika di, Elvika di ke nou ka chèché 15 jenn pou Port-Louis, 15 jenn pou Anse-Bertrand, 15 jenn pou Petit-Canal. É bi an nou, sé de mété lé moun o travay. Kan nou, an pa ké di jenn, an ké di, paske adan tousa, ni dé moun ki o chomaj dépi on sèten tan, ki sé dé moun ki priyoritè a lanbòch, lé andikapé osi, nou ké éséyé ouvè nou a tout moun ki an difikilté dans le Nord Grande-Terre. Bi an nou, sé de mèt moun o travay dans le Nord Grande-Terre, tan an espas vè, k'an petite maçonnerie, ke tousa. Nou ni travay dans le Nord Grande-Terre a fè. Alò, fo savé ke nou òganizé on prèmié job dating ki té le 7 septanm, où nou fè on présélection pa rapò a diféran CV ke sé jenn-la dépozé ban nou la. Nou vwè yo, nou échanjé avè yo, nou èspliké yo ka asosiasion-la ké fè ba yo. Bi asosiasion-la, sé de rékrité yo pou yo pé ni apré, par la suite, on kontra péren, dakò, paske nou ké fòmé yo, nou ké akonpagné yo, mé nou pé ké lagé yo apré. Sétadi nou ké fè on fòmasion ba yo, mé sé pa pou dan 6 mwa, 12 mwa, nou ka di yo osi, bon, sé bon, nou fini avè yo. Non, okontrè, nou la pou édé yo avansé, a rantré an monde du travail é ni on kontra CDI par la suite. Avè fòmasion-la. É yo menm, apré dèmen, sé yo ki ké fòmé dòt jenn. Fo sav sa osi. Alò, job dating-la, nou fè le 7, trè bien pasé. Nou sanblé kanmenm sis CV pou lenstan nou séleksioné. É par la suite, dèmen, jouné-la nou ka òganizé la, gran job dating-la, sé ké dòt jenn ki pa té tann anons-la, ki ké vin sou la place de l'église Port-Louis, avè dé CV, nou ké échanjé, nou ké apré préséléksioné sé CV-la, é nou ké rankontré yo apré pou èspliké yo vrèman bi asosiasion-la é konbien jenn nou ké rètyenn. Donk, kòm Sophie di, sé ké 15 jenn de Port-Louis, par la suite 15 jenn de Petit-Canal é 15 jenn d'Anse-Bertrand. É apré sa, nou ké vwè nou pou étann nou anlè dòt komin. adan sé 15 jenn-lasa, fo pa nou oubliyé ke travay de biwo nésésè. Ké ni adan sé jenn-lasa, ké ni dé moun pou pèmèt fè fonksyoné asosiasion-la, sétadi du personnel administratif. Lé jenn, pansé a vini èvè CV a zòt, pansé a vini di nou sa zòt vlé é pou nou pé fè zòt konprann sa nou osi nou pé ba zòt. Donk, personnel de bureau et personnel sur le terrain osi. Sé sa nou ka chèché. Enben vwala, nou ka pòté mannèv. Donk nou ka raplé ankò, dèmen, nou ka désann Bastè. La karavàn a lanmou. Mimi. Paskè zòt sav kè, kriyé niméwo-la ban mwen, en? Zòt sav kè mwen an désann si téren-la, ay Bayif. É lè an rivé Bayif, an pa konprann ayen, an rivé ak on papi, é sa maké mwen, paskè lè papi-la di mwen twomatizé. Papi-la di mwen twomatizé paskè lè an té ka papi-la an jaden a'y. Avan mwen sèt vwati, sòti la yo sòti, krazé jaden a papi, krazé bato a papi. Zòt vwè vidéo-lasa ou pa? A Bayif sa fèt. Kòm ou pa té ka palé dè sa. A Rivièdépè menm. A Gwayav menm. Alò, an désidé ay si téren-la, mé ay vwè sa lézòt pa vwè. A pa poukwa yo pa vwè. Paskè mwen, lè an rivé, an ka vwè yo. A pa grav, en. Mé an désidé ay pòté kontribisyon mwen. Ay la, pétèt yo vé pa ay, ou yo pè ay, a pa grav. Mé ay pòté lanmou ba séla ki bizwen lanmou-la. Sa trè, trè enpòtan. Donk, tout moun-la ki vé vin, annou ay. Annou ay. Dépa dèmen 9 è douvan Kanal 10. Tout sa ki ni biten a mennen, mennen, annou ay. An bizwen fougon. Tout sé moun-la ki ni lokasyon vwati-la la. Il faut savoir donner aux autres. A pa toultan pran, donné. Alò, nou bizwen fougon. An bizwen vwè dèmen si ké ni on fougon la. An bizwen vwè. Paskè lè ou ka palé an bouch, mé lè sé pou fè, y a pas beaucoup. An ja konnèt, en, menm si nou a dé, nou ké ay. Paskè mèkrèdi nou ay a dé, nou ay pran Laflèch. Pran Laflèch, kè Laflèch sé enpòtan. Man kay kriyé téléfòn an mwen, sa trè enpòtan. Paskè sé Laflèch ki mennen mwen la. Sé Laflèch ki fè mwen vin. Dépi lendi, i té ka di mwen, Chika, vini, paskè yo ka montré sa yo vé montré. Yo pa montré vré biten-la, fò ou vin. Sé vou tousèl ki ké kapab montré vré biten-la. Alò, kan i kriyé an dirèk la, i fo i réponn. Sé pou ka pòté on lanmen, paskè ni biten ki ka fèt, pandan ka fè biten, nou ka fè biten ansanm. Chak moun ka pòté kontribisyon a yo. Oké? Donk, nou ka raplé, dèmen, nou ka pati. An ka rèmèsyé tout sé moun-la ki mennen on pakèt don la. On pakèt don la. Akèy a Kanal 10 plen. Rèdi yo sa ankò. Akèy a Kanal 10 plen la. É nou ni dòt don. Ni moun ki ja kriyé mwen pou bay li. Nou ja fè travay-la, moun dè Rivièdépè, nou ja kontakté, gadé ki moun ki bizwen li, ki moun ki biten, ni moun ki ja kriyé mwen pou fotèy, ni moun ki ja kriyé mwen pou komòd, ni moun ki ja kriyé mwen pou, vwala. Apré sa ka mandé on lojistik. Dèmen, nou kay. Apré nou ké vwè si ni dòt jou. Mé dèmen, nou ka fè prèmyé biten-la. É nou kay rèvoyé zòt ankò on vidéo, paskè ni on sè'w. Ni on sè'w ki kriyé a lèd, paskè i ja sinistré. É malérèzman, menm jou kè tanpèt-la té ka pasé, menm jou i pèd sè a'y. I bizwen ramné kò a sè a'y an Gwadloup. I bizwen rékipéré twa timoun a sè a'y pou pé lévé yo. Sé sa ki lanmou. Alò nou ba'y fòs-la. Rèvoyé mwen vidéo-la. Annou ay. Fanmi-la. Nou la, nou adan konba-la, sé moun Rivièdépè. Nou sinistré, an ti pèd sè mwen la, nou ka chèché a rapatriyé kò a'y dè la métwopòl a Gwadloup. Ola kò a'y yé? A la Salpêtrière. Dépi konbyen tan i mò? Dépi vandrèdi, 16 sèptanm. Menm jou ki? Wi, menm jou ki jòdi-la, ka fè on simenn i mò, é pa ni sibvansyon la pou pé tiré kò a'y, pou rapatriyé o péyi. É menm jou ki Fiona pasé osi? Wi, menm jou ki Fiona pasé osi. É an wè sinistré dèyè do a sa. Nou pèd tout biten, mwen, an pèd tout sa i té ni andidan kaz-la. Alò, kijan kò rantré an kontak avè'w? Kijan i édé'w? Alò, an ka ba zòt niméwo mwen, 06 41 90 88 43. Sa i bon, i bon, grenn diri ka fè sak diri, kon yo ka di. Dépi an pé tiré kò a'y an métwopòl pou ramné o péyi, sé kè sé té timoun a péyi-la, non a'y sé Gladys, Dis Mama, Diabla. Tout moun-la konnèt li. An sé sè a'y, gran sè a'y, Suélène Césaire Gédéon. Sousou, dit Sousou. Ban fòs-la lapopilasyon. É èskè zòt mèt on kagnòt an plas ka? Wi, wi, an ja, anlo moun ja vin édé, an poko konté, an désidé dè konté, lè an ké santi biten-la bon, mé la, kòman an konnèt mwen, lè an ké santi ni anlo lajan, an ké konté, an kay ba lirèl li. Tout sa yo ban mwen, menm si sa dépasé 1500 éwo, sa ké édé mwen ni mwens fakti si do mwen. Ponp finèb la. Ponp finèb Lirèl, wi. Byen palé pou pa ni konfizyon. Ponp finèb Lirèl. Tout sa yo ban mwen pran, menm si an rékòlté plis, tout biten-la kay pou Lirèl, ponp finèb la. Alò, ou pèd tout biten a'w osi? Tout biten, mé kaz-la, kaz-la vid, pa ni ayen an kaz-la. Nou ka pati a zéwo, anplis mwen lésé twa timoun ban mwen, fò an okipé dè yo. An pa sav kijan an kay fè pou mèt yo lékòl. Fò an achté biten a lékòl, lis, lenj, tout biten. Alò, an ka mandé lapopilasyon, si zòt pé édé mwen, ban mwen fòs-la. Wi, i ni twa, non, twa timoun-la ka sòti la métwopòl. An té oblijé solisité an èd du département de la métropole pou fè yo antré. Èskè yo ja rantré? Non, yo poko rantré. Toutan kò-la pa rantré, yo pa ka rantré. Alò la, pandan ou an dirèk, voyé on apèl pou popilasyon-la. Alò, an ka mandé an ti fòs, an ti èd. Grenn diri ka fè sak diri, kon ka di, sa yo ban mwen bon. 06 41 90 88 43. Atann, pli dousman, pli dousman, ban nou niméwo-la. 06 41 90 88 43. Tout sa yo ban mwen bon. Ki adrès a'w? Ola yo pé jwenn vou? 298 rue Jean Jaurès, Rivière-des-Pères. Rèba yo ankò. 298 rue Jean Jaurès, Rivière-des-Pères. É ki lyen a kagnòt-la, non a kagnòt-la, sé kwa? An ka pa konprann. Kagnòt-la, la yo pou édé'w. Sé on kagnòt Leetchi, sé on kagnòt... Non, sa an biten an fè konsa avè kouzen an mwen. Nou... Mé sé entènèt i yé? Sé sa, si Facebook, rézo sosyo, tout biten, WhatsApp. Bon, ou ké ban mwen lyen-la, an ké patajé'y. Pa ni pwoblèm. Ében, nou ka voyé fòs ba'w, an ka èspéré kè nou ka rivé twouvé on solisyon pou fè sè'w rètounen o péyi. An ka èspéré, bon, mwen, sa té fè, sé jis pou timoun yo osi, zanfan a'y bon, zanfan a'y jenn, jenn timoun. Yo poko ni, pli gran-la ni 14 an, 14, 10 é 9 é 10 an. É fò an rékipéré yo, fò an adan mannèv, adan konba menm, yo ka kriyé sa. Alò, nou ka rèba niméwo téléfòn a'w? 06 41 90 88 43. Ou vlé rajouté on biten, ou vlé di popilasyon on biten? Tout sa i bon ban mwen, é an ka rèmèsyé zòt, zòt ka konnèt, biten-la rèd, biten-la rèd toubòlman. É fò, biten-la rèd. Alò, jistèman, osi, pa rapò a tou sa ou pèd, ka ka manké'w? A, pa kont, sa té pé ni dé li sipèpozé, matla ba yo, pou akéyi timoun a sè mwen, sa té ka ranjé mwen avan ti lanmò. Sa té ka ranjé mwen ba yo. Nou ka rèba adrès-la, ola ou yé ègzaktèman, Rivière-des-Pères? 298 rue Jean Jaurès à Rivière-des-Pères. Niméwo téléfòn? 06 41 90 88 43. Boudoum. Ében vwala, la, Laflèch o téléfòn avè mwen, sé li ki kriyé mwen pou an té désann. Laflèch! Yo, Giga. Alò, nou ka raplé, poukwa ou kriyé mwen, di mwen dépi lendi, Chica, fò ou désann? Chica, social media yo fè travay-lasa. Sé li té pé désann pou montré Gwadloupéyen bòdèl-la i tini la, réyalité a bòdèl-la. Paskè ni onlo moun ka filmé, ka montré moun sa yo vlé montré moun, mé vou, ou pa kaché ayen, nou pa filmé ayen. É yo di kè sé manti nou ka manti, en. Apa Bastè, apa Riviè-dè-Pè, apa Bayif, wi, en. Tout biten kay byen, sitou Bayif, tout biten kay karé. Alò, dèmen, an ka pati a 9 è pil douvan Kanal 10, avè tout moun-la ki vé monté avè mwen, é nou kay Riviè-dè-Pè. Laflèch ké ja la, sa ja òganizé, ké ni dé moun osi ki ké jwenn nou anba la. Nou bizwen fougon. Nou ka mandé lé moun a lokasyon vwati, ou lé moun menm ki ni fougon, vin douvan Kanal 10 apati dè 8 è édmi. Paskè nou ni biten a chayé. Alò, lé moun ki ni lokasyon vwati, si ou pé prété nou on fougon, ou menm on fougon avè chofè, ou si on moun kapab lwé on fougon, douvan lanmou pa ni pri. Moun ki pé édé nou, vin édé nou. Annou ay mennen lanmou. Annou mennen sa nou pé. Lé moun ki vé, ki ni biten a mennen ankò, zò pé vin dépi a 8 è, ké vin. Dépi a 8 è, nou ké la. Si zò vwè a 8 è poko rivé, an chimen pa lwen, atann. Mennen biten. Mennen tout sa yo pé mennen. Pa mandé mwen ki biten, yo bizwen tout biten. Sa zò pé mennen, mennen. An ka rèmèsyé tout sé moun-la ki ja mennen on pakèt biten la. Akèy-la ranpli é biten. É nou kay mennen biten, tout sé biten-la, An ka di biten, sé paskè si sé pou nonmen chak biten, ké twòp biten. Sé on biten ka fè si on lòt biten, ké on biten ka, on biten, vwala. En? Sa nou pé mennen, nou ka mennen. Mé lafè sa ka di'w, lè ou vwè 9 è, an ka pati dè Jari pou nou monté owa zòt. Oké? An sav vou menm, ou ja òganizé onlo biten osi. Man ka lésé'w fini. Vas-y. Nou ka jéré, nou si lè téren, an ka di'w kè dépi té kongrè, pou lè moman nou poko nonmen non a antrépriz-la. Mé ni on boug, i di mwen i ka ban mwen on kamyon dlo. Ni on boug ki di'w i ka ba'w on kamyon dlo. On kamyon dlo, i di mwen an pa sinéma, o. On kamyon dlo ka désann, i ka voyé désann avè chofè a'y. I di mwen pou dèmen sa ka mennen jis, kè sa di kè i pé fè ban mwen, é dépi i vwè i pé balansé sa, i ka voyé sa désann, i ka kriyé mwen, é nou ka ba moun-sa. Ében vwala. Alò, tout sa ki pé osi, rèjwenn nou Rivièdépè, vin dirèkteman osi. É Bayif. Twa-Rivyè, ou Kapèstè, tout koté, nou ké séyé tout koté. Pétèt kè dèmen nou pé pa fè tout koté, mé omwen nou ka koumansé. Ében, lafè chan ka rèmèsyé'w. É an ka di'w a dèmen. Boudoum. Si Dieu veut. Si Dieu veut. Si Bondyé vé, paskè si Bondyé ba la bòn fòs-la. Bondyé ké ban nou'y. Bondyé ké ban nou'y. Boum. Nou la, nou pa ka lagé. É an sav kè Gwadloupéyen, lè ou vwè nou vlé solidè, nou solidè. Boum. Ében, an ka di zòt mèsi, en. Malgré nou pa ni tou sa i fo, mé an ka di zòt mèsi paskè zòt konprann mouvman-la. É mèsi ankò, anpil menm. Boudoum. Lanmou. Lanmou. Yes, sir, Chica. Boum. Ében vwala. Alò, tout sa ki pé mennen kontribisyon a yo, mennen. Tout sa ki anvi vini avè mwen dèmen, annou ay. Non émisyon-la sé Annou ay. A pa mwen k'ay, annou ay. Ansanm, annou montré nou solidè. Juste le mot de la fin, je vous laisse. Allez-y. Alors, nous vous attendons nombreux demain sur l'esplanade de l'église de Port-Louis à partir de 9 h, et ce pour toute la journée. Il y aura un grand marché agricole ainsi que des agriculteurs de la place, des commerçants. Et puis, il y aura des animations, DJ, gwoka, danse, steel band, salsa, enfin plein d'autres surprises. Vas-y. Et surtout, n'oubliez pas vos CV. Venez avec vos CV. Préparez vos CV pour le recrutement. Vwala. Alò, an ka rilansé apèl-la, nou bizwen fougon. Si ni on nanm charitab, on chèf d'antrépriz ki vé lwé on fougon ban nou, ou on éli. Paskè mwen ka di sa, pa ni ayen kont pon moun. Mwen pou tout moun-la. An ka rèdi ankò. Oké? On éli pé siyen on chèk, lwé on fougon ban nou. Pou i voyé on chofè, ou menm on vwati a lakomin. An pa sav. Zòt ka tann Chica ka mandé on vwati a lokasyon, mwen, li pé di po, mé tèl komin, ay chayé Chica. En? Bon, dèmen an ké vwè ki moun ki la. Zòt konnèt bouch an mwen pa biswi. É lèstomak an mwen pa fouti a pon moun. Dèmen an ka èspéré ké ni on fougon. Kanmenm, zòt pa ka lésé mwen woté lajan pòch an mwen pou péyé lwé on fougon. Ou fè on krédi. Sé sa zòt vé fè? An ka èspéré omwen si ni, an ka raplé ankò. Moun ki ni kamyonèt, moun ki ni fougon, zòt pé vin osi. Pétèt sé antrépriz-la vé pa jwé le jeu avè nou. Pa sav. Mé antouka, an ka èspéré kè ni vwati pou chayé tout sé biten-la ki la, paskè ni biten vrèman, ni on pakèt biten la menm, é an ka rèmèsyé tout sé moun-la ki mennen yo. Tout sé moun-la ki déplasé yo, ki mennen biten. An ni on gran lis ankò dè biten ay chèché aka moun. Mé ka manké lojistik-la. Oké? Paskè an ka tann on pakèt moun ka palé, yo enmen Lagwadloup. Ah, si lé rézo. Ah, j'aime la Guadeloupe. J'aime la Guadeloupe. Tout moun, en. La pa palé dè politisyen, la ka palé dè moun. An ka tann on pakèt moun, yo enmen, yo enmen, yo enmen, yo enmen, yo enmen. Ah, Lagwadloup. Mé dèmen an bizwen vwè konbyen moun ki la. Oké? An ka palé dè pèp-la. É lé politisyen osi. Zòt pé voyé on kamyon, on kamyonèt ban mwen. En? Si ni on palèt dlo adan, ké ankò myé. Si ni ka plen dlo ankò, ni 32 komin. An bizwen vwè konbyen komin ka voyé on palèt, en? On kamyonèt, menm vid. Asi lé 32 komin. Way, challenge lanmou. Challenge. Asi lé 32 komin. Si yo pa branché, kriyé sé mè-la chak komin-la. Di yo Chica bizwen on kamyonèt pou chayé biten. Douvan Kanal 10. Man gadé sa pa on mè ka kriyé mwen la. Atann, atann, alo? Alo? Alo, an dirèk, alo? Oui. Bonsoir, tu es en direct, c'est qui? Ça va bien. Monsieur Ramdini. Monsieur Ramdini, ça va? Nou ka kenbé, nou ka fè alé. Ében, ou an dirèk la, tout moun ka kouté'w. Vas-y. Wè, non, non, nou ka pòté on aksion la, si Kapèstè, disi dèmen, konsènan sé moun-la ki an difikilté la. Mé yo di mwen ou ka chèché on vwati, donk, si ou bizwen on vwati, nou pé òganizé sa, pa ni pwoblèm. Ében, ka chèché on vwati paskè ni dé biten a ramné, i ja Kanal 10. Donk, dèmen, èskè ou pé mennen on vwati ban mwen, owa Kanal 10, a 8 è? Dèmen maten? Dèmen maten. Bon, an ka gadé sa, an ka kriyé'w talè. Bon, OK. Nou ka fè on aksion dèmen dimanch si Kapèstè. Ében, di nou, pandan ou an dirèk, di popilasion-la. Asosiasion Alians Kapèstérièn. Wi. Ka ou di? Pandan ou an dirèk, di tout moun, nou an dirèk, tout moun ka kouté'w. A ben non, non, sa an ni a di, sé tout moun kenbé fò, paskè sa pa fasil. Sirtou sou la Bastè, sa vréman trè konpliké. Donk, fòs é kouraj, épi nou koumansé on aksion de solidarité. Dayè, kè nou toujou fè sa. Lè Ayiti té ni pwoblèm, tranblémanntè la, nou té voyé près de 10 tòn de machandiz anba la, avè asosiasion-la. Donk, sé on biten nou ni labitid fè, é jòdi-la, sé Gwadloupéyen ki pran gaz, ében, nou ka fè'y natirèlman. Dakò. Donk, vwala. Ében, gadé ka ou pé fè, nou ka pasé owa zòt osi. Sé ansanm, nou ka fè lé tou la. Pa ni pwoblèm, dèmen apati dè 9 è, nou Sent-Mari. Dakò, ében, an ka atann pou wè si ou pé twouvé vwati-la ban mwen. OK? Wè, an ka kriyé'w talè. A talè, boudoum. Zò wè, pa ni manti, pa ni manti an biten a moun, en. An byen kriyé tout moun. An ka voyé on apèl pou tout moun-la. Pa di Chikanòs ké pa ki biten. Tout moun-la. Nòmalman, ni 32 komin, fò té vwè 32 vwati ka atann la. Omwen, nou ka woté lé komin sinistré, fò nou twouvé omwen, konbyen vwati? Omwen 25. Gen biten lokasion vwati ki an Gwadloup, nòmalman, fò nou té twouvé omwen konbyen vwati a lokasion a tout sé biten-la, omwen on vwati pa moun. La. Nòmalman, nou té twouvé pak dlo, kamion dlo, biten, tout méri ka voyé, annou ay. Dèmen nou ké vwè ki moun ka palé anlo, ki moun ka palé an bouch, ki moun ki enmé, ki moun ki pa enmé. Pa di zòt pa okouran. Alò, kriyé mè a zòt, kriyé éli a zòt, kriyé lantrépriz zòt konnèt, kriyé tout moun zòt konnèt, di Chika mandé. Chika pa mandé ban mwen, a pa pou chay a kaz an mwen, sé pou nou mennen. Randévou dèmen, dèvan Kanal 10, apati dè 8 è a 9 è, nou ka dékolé. Moun ki la, la. Moun ki pa la, sé pa grav. Moun ki vé rèjwenn nou, rèjwenn nou Riviè-dé-Pè, rèjwenn nou a Bayif, rèjwenn nou tout koté nou kay pasé. Kapèstè, ou Twa-Riviè, Gwayav. OK, mé pwen rankont-la, ou dépansé Riviè-dé-Pè, ében nou ké, sé vwala, nou ké rèdésann, vwala. OK, le message est passé. Alors, à bon entendeur, salut. Nou ké vwè moun ki ka palé, moun ki enmé, moun ki, vwala. Les masques vont tomber. Ou les masques vont pas tomber. Lanmou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.